jokes saya sama teman saya, benar-benar internal jokes, terus diposting oleh akun gitu. Itu kita dikira manja, Manjat sosial. yoi pansos gitu. Halo Infination, bertemu lagi di Ngomong bersama saya Kim Jung On. Fiska. Kim Jong Off. Kali ini kita akan membahas sesuatu yang sangat fenomenal, dan juga sangat beresiko. Oke, Kontroversial. Dan itu adalah kita akan bahas tentang maraknya K-pop di kalangan anak muda. Jadi gimana menurut kalian? Seperti biasa saya selalu melemparkan pertanyaan. Oke, saya sebagai orang yang Kim Off akan mencoba menjawab. Penyebabnya adalah sebagai saya sering buka YouTube dan saya Langsung penyebab ya. Langsung penyebab ya. ketika saya membuka trending dan K-pop selalu yang terdepan. Iya sih. Ya karena fansnya banyak, Pak. Bukan versinya banyak sih, Pak. Saya nggak tahu, ada dua kemungkinan sih, antara cowoknya ganteng Atau ceweknya cantik, sama saja. Sama saja, Pak. Kenapa harus K-pop gitu? Anak-anak muda zaman sekarang itu kenapa mereka suka K-pop gitu? Apakah ada alasan? Apakah Karena mereka ganteng. Ganteng loh. Masa itu aja? Orang ganteng mah bebas. Orang ganteng bebas gitu. Bebas. Anjir. Yo, Anda kalau misalkan sekelas kita buat K-pop aja tidak akan laku lah, Pak. Tapi kan misalnya kayak suaranya bagus dan lain-lain gitu, Pak. Enggak juga. Adakah Anda melihat orang K-pop hitam? Ada. Mungkin standar kecantikan di berbagai negara kan beda, Pak. Kalau K-pop mungkin standar kecantikannya, ketampanan. Tapi ada kok artis K-pop yang hitam. Ya, ada. Serius Cuman hitam? hitam-hitamnya mereka itu Putih kita iya kan? putih di kita. Sama aja lah. Saja. Berarti Enggak. dengar lagu Korea itu ada beberapa yang saya suka gitu, tapi cuman ya sebatas itu aja gitu. Kalau bagus saya bilang bagus, kalau enggak saya bilang enggak gitu loh. Kalau saya sih berpikiran, kenapa orang menyukai K-pop? Karena komposisi musiknya sih, dia itu kayak hype banget. Ya tahun-tahun 2018 2019 ini R&B ya, R&B banget. R&B banget ya. Oke. Mungkin kalau mereka bilang pakai dangdut gitu. Tapi menurut saya tuh Tentak. keren tuh. Example Saya dari dengar kalian aja sebagai K-popers deh. Oh, Anda K-popers? Anda K-pop? Iya. Oke. Anda K-popers. Jadi Nah, Anda sukanya boy Saya group suka atau girl semuanya group? sebenarnya. Semuanya boy group, Semuanya. girl group ya. kata orang sih multi fandom. Multi fandom. Multi fandom itu berarti kamu nggak cuma suka sama satu grup doang. Oh, ibaratnya kayak Indie Dragon, Dragon. Seven Icon, Cherry Bell di collab satu Smash gitu. Kenapa Yang gitu? membuat orang suka sama K-pop ya. Kalau bagi saya sendiri sih yang membuat saya suka sama K-pop itu liriknya. Gini loh, kalau K-pop itu bagusnya ya, fans-fansnya itu waktu ada grupnya rilis lagu baru, itu pasti cepet banget liriknya muncul. Itu lirik bahasa Inggris, kadang-kadang bahasa Indonesia ada. iya. Cuman pengaruh positif bagi saya, Iya, jadi saya iya. banyak mengerti kata-kata dalam bahasa Inggris tuh karena lirik-liriknya itu. Tapi ada satu tuh apa yang EDM tuh loh. EDM. Remember and 멈춘 시간 속 잠. itu liriknya bagus. Bagus. Sorry, kita cuma lihat menyukai Korea karena pengambilan gambarnya atau musiknya keren. Keren juga effortnya itu loh. Ya. Effort buat video klip itu mungkin budget video klipnya mereka itu sama kayak budget satu film di Indonesia. Bla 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 ada gitu, mobil dibakar, mobil diiniin tuh. Wajar lah. Wah, ajib, Pak. Pasarnya bagus. Lah kita Oh, mau iya samain sih. sama kitanya nggak mungkin lah. Iyalah. Itu salah satu yang membedakan Indonesia sama K-pop dan saya suka banget. Kalau K-pop itu dia lebih konsisten. Konsisten dalam hal. Konsisten dalam perilisan album. Kalau dia punya lagu itu kadang-kadang 3 bulan atau 4 bulan mereka rilis album baru lagi. Saya mau bantah sih, maksudnya Indonesia juga punya lah waktu yang tepat. Example Ramadan banyak yang ngeluarin Tapi album. Indonesia tuh nggak produk deh. Demi waktu Album itu Crazy. adalah album terbaik di dunia. Tapi betulan deh, kayak Indonesia tuh kurang konsisten kalau dalam hal itu menurut saya. Karena mereka rilis single ya, tapi single mereka tuh kadang-kadang dibeli dari orang lain. Itu bedanya. Maksudnya, kita tidak usah membandingkan Indonesia dan Album sama Korea single ya. beda. Kita tidak usah membandingkan ya. Kita kenapa mereka itu bisa sego internasional itu loh? Ini siapa sih? Korea lain, gitu. Korea lain lah. Kita jangan fokuskan kepada salah satu fandom gitu nanti. Kan ada- tadi Konsisten, liriknya bagus. Iya, kalau masalah K-pop ini dia kalau masalah lagu tuh bagus dia karena komposisinya dan terus itu Iya sih. konsisten dia. Sama dia menang momen karena momennya K-popnya yang lagi naik. Mungkin 2 tahun 3 tahun lagi siapa tahu Kunus naik Iya, lagi. siapa tahu ya. Siapa tahu band rock
kemudian naik lagi. Dan lebih nge-hype lagi karena beberapa dari artis K-pop tuh nulis lagunya sendiri kayak Go International. BTS Forever. Oh iya, kan mereka tuh nulis lagunya sendiri. Iya. Berarti kan misalnya nih boy group, anggotanya 8 orang. Apakah ada kayak satu orang yang benar-benar jago musik, satu orang yang benar-benar jago dance, satu orang yang benar vokalnya gila-gila banget, atau memang mereka ini bisa rangkum semuanya gitu? Enggak, Kayak menurut saya mereka tuh kayak saling melengkapi gitu loh. enggak semua orang bisa jadi musisi gitu. Mhm, Semua orang bisa iya. jadi musisi itu. 8 orang itu pasti ya enggak semua orang juga punya taste musik yang bagus. Betul. Dan enggak semuanya itu punya dance yang bagus gitu. Hmm. Gimana kalau ada satu orang yang dance-nya itu enggak banget lah gitu. Ada Di sih. covernya itu gimana caranya gitu. Kan ada, makanya ada sering latihan. Atau di belakang. sering- Oh di belakang. Taruh di Taruh di belakang. belakang. Yo, itu bisa bilang Kalau di belakang Kalau dia. di belakang. Ada caranya pokoknya. Koreografernya mereka lebih tahu lah. Yang gerakan simpel-simpel, yang biasa biar dia di depan aja. Tapi Kalau ada yang tekanan ekstrim, pasti, tekanan kalau. Tekanannya. Iya. Tekanan, Pasti. mereka pasti improve gitu karena ada tekanan. Latihannya Oh. parah sih pasti. sama mungkin bukannya yang bagaimana lagi ya. Maksudnya pasarnya juga sih orang K-pop itu masih muda, umur 20-an ke atas. Bawa, ke udah bawah. ke bawah, cantik, 20 ke atas. cantik, udah cantik, single lagi. Mbak-mbak lagi ya. Mbak single, siapa yang tidak tergoda, Pak? Oke, kita bahas Fandom War ya. Oke. Yang tadi ya Fandom War tuh. Fandom War tuh apa sih gitu loh? Nggak tahu saya. Ya, Apa, kenapa? Fenomenal itu kalau contohnya di sosiologi nih ya, itu ya, semacam sosiologi. etnosentrisme Etnosentrisme. yang meninggikan budaya sendiri terus merendahkan budaya orang lain. Itu kayak fenomenal meninggikan fandomnya terus itu mengejek fandom lain tuh nggak sehebat mereka gitu. Ya. Misalnya saya bilang itu EXO itu oplas. Misalnya dalam konteks fan war nih ya, saya Fan war. bilang BTS nih nggak bisa nyanyi. Misalnya. Misalkan di Fanwar, Smash, citelah produk-produk Indonesia. Gimana? Terus saya bilang apaan sih Smash? Si rappernya cuma bilang, wow aku masukkan cinta. Anda tidak tahu, citelah produk-produk Indonesia. Indonesia. Iya. Misalnya, terus itu akan berdampak apa? Akan berdampak misalnya masa saling serang gitu? Ini saling serang ya. Saling Kayak serang. apa, coy? Nggak akan Bla, bla, ada bla, bla, habisnya. gitu ya. Nggak akan ada habisnya gitu. Itu menurut saya sih orang-orang yang seperti ya nggak bisa dijadikan tolak ukur kalau semua army itu seperti itu, XOL itu seperti Oh, hanya itu. oknum. Smash gitu Blast ya. juga nggak kayak gitu juga. Hanya oknum, Smash Blast juga nggak gitu ya. Beberapa Gitu. oknum aja. Smash udah- Smash Blast itu open minded sih semuanya. Mengidolakan dengan bijak gitu gimana? Pencetus Seperti tadi yang dibilang ya tergantung yang disuka itu apa karyanya. Artis K-pop juga manusia lah, nggak usah didolakan sampai segitunya. Gitu. Misalnya nih, saya Siwon lovers gitu, Siwon lovers. Dan saat Siwon ini dihina itu saya itu berkuak-kuak gitu. Mau mengajak ormas demo di bakar ban gitu. Nah, itu kan nggak sehat. Iya. Jadi gimana cara ngefans yang sehat itu gimana gitu? Kita tuh putar. Cara agar mencintai personality secara sehat itu ada nggak? Menurut saya sih banyak. Kalau seperti saya sendiri nggak pernah sampai sebegitunya ya. Pernah. Nggak pernah. Nggak pernah ya? Ih, nggak pernah sumpah dah. Kakak Nggak cowok. pernah. Iya, dia suka ini Lisa. Enggak. Tapi betulan yang saya suka itu yang tadi saya bilang kampanyenya BTS itu Love Yourself. Berarti ada suka BTS. satu tubuh BTS-nya gitu ya. Enggak sih, sebenarnya saya suka beberapa member. Beberapa member aja. Cuma- Kalau idola Anda itu berubah, misalnya itu loh. Misalnya dia solo, misalnya dia nikah, misalnya dia apa gitu. Sebaiknya ya biarkan. Soalnya kayak member BTS itu range umurnya itu berapa tahun? Dari tahun 92, kalau nggak salah yang paling tua itu 92 ke 97. Nah, Saya 97. 20 tahunan gitu. 20 tahunan itu ya Allah, mereka itu masih bisa Sudah melakukan iya masih segala bisa hal. berkarir lebih panjang gitu kayak mereka kalau udah umur 30 masih mau ngejar kayak gitu nggak mungkin. Kayak tadi kan Fandom War. Terus K-popers alay itu termasuk yang K-popers yang nyerang-nyerang di Fandom War itu ya. Menurut saya dia awal. Iya, mungkin gitu ya.
alay banget ya. Mungkin kalau K-popers yang udah gimana ya, yang benar-benar mencintai karya, mencintai lagu, mencintai mungkin orangnya juga ya, mungkin kalau dibilang si ini operasi plastik, oh iya udah gitu. Nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa No gitu. comment, Nggak ya. apa-apa, no comment gitu loh. No comment. No comment. Oh, kita dengar suaranya kan. Entah iya atau tidak, ya itu urusan si Iya, artisnya gitu ya. Iya. Urusan si artisnya. Gitu. Artisnya ya itu sama halnya kayak Indonesia kan, ada satu yang mengaku dirinya seorang itu kan no comment sih. Yang Ya itu. yang cowok mengaku seorang cewek itu. Iya, Oh. Abdul Fattah. Abdul Fattah. Jangan lah. Saya komen itu loh. Namanya Abdul Fattah ya, bukan Lucinta Luna. Jangan Pak. Bapak mau diceng-cengin Pak. Tapi gimana kalau ada yang bilang gini nih, kalau ada yang bilang gini nih, bencong gitu. Siapa? Ya biasanya dibilang Iya, bencong. Biasanya bencong. bilang bencong gitu. Iya. Iya. Biasanya bilang bencong ya. Soalnya ya mau gimana gitu loh. Karakter yang Mereka dibangun ya? bukan karakter yang dibangun gitu, bukan apa sih? Mungkin orang itu jarang melihat cowok-cowok tipis-tipis kayak gitu ya. Tipis-tipis gitu-gitu kan. Ngedance gitu jarang gitu kan, jarang. Tapi Baju stylish. baju stylish gitu kan, ya mungkin kalau sekarang sih biasa-biasa aja gitu loh. Udah nggak gitu lagi gitu orang itu. Alhamdulillah sih bagus sekali gitu. Kalau Iya sih, kalau dulu- kalau dari segi karya gitu saya suka. Jujur tuh kalau dari segi lagu itu gimana ya, beatnya itu kayak Ya, saya juga. yang apa sih, yang BTS tadi ya, yang sama Steve Aoki itu mic drop, bagus banget kan? Pick drop. Bagus asli bagus, saya suka. Yes. Oh. Kalau yang buat saya suka yang Korea itu kamera movementnya, dia angle-nya bagus, kedua aransemennya bagus, beatnya sama lagu itu sesuai banget, dan lightingnya mantep Pak. Gua suka. Gila ya, berarti Gila banget. iya, berarti walaupun gimana ya, suka atau tidak suka dengan sesuatu itu selera gitu. Iya selera. Berarti yang perlu dipelajari oleh K-popers maupun non K-popers itu cuma satu, Respect karya. respect karya. Selain itu juga belajar menghargai selera orang lain. Kayak kemarin kan ada yang membandingkan BTS sama Queen gitu, lagu BTS sama lagu Queen tuh. Itu Iya. nggak bisa dibandingin. Genrenya Bukannya beda. Genrenya beda juga. genrenya Beda beda, zaman. zamannya beda, cara mereka mendapatkan popularitasnya beda Yes. gitu. Nggak Iya. bisa dibandingin gitu loh. Jadi buat apa kalian membanding-bandingkan sesuatu gitu loh. Kalau kalian suka K-pop, ya udah suka aja gitu. Suka aja tanpa menjelek-jelekan yang lain gitu loh. Kayak ya Allah gitu. Tolong ibu-ibu K-popers senior sadarkan adik-adik Anda. Terus selain album, terus apa tadi, album sama merchandise itu Iya, merchandise. digolongkan dalam K-Star. K-Star Kalau ya? dalam kasus SM ya, SM itu yang label yang menaungi Super Junior, SM itu SNSD. label besarnya kayak itu label labelnya. besar. Mereka punya banyak banget K-Staff. Kayak misalnya bahkan cetakan es batu itu jadi K-Staff loh. Sumpah dijual. Kayak batas Supreme dong ya. Iya, macam itu. Kayaknya Supreme. lebih mahal dari Iya. Batas Supreme. Seriusan. Itu selain album mereka jual banyak hal kayak mungkin pulpen dia jual juga. Oke. Case HP. Case HP make sense sih, case Ya, HP make sense. itu SM. Yang lain banyak sih, cuman kalau yang bagus lagi itu BTS. Dia oke, bikin dia kolaborasi sama Line, Hit. itu bikin BT21. Apa itu? Kayak mereka bikin karakter-karakter masing-masing. Itu kemarin dibikinin stiker sama Line. Oh, cuma stiker doang. Bukan cuma stiker, itu dibikinin kayak jadi baju. Terus Baju. iya, Gini, karakter mereka tuh Pak. jadi baju, Gini, Pak. terus jadi kayak anu yang kemarin itu loh. Kayak baju partai gitu yang rame banyak. Itu. enggak juga sih. Supreme sama LV kemarin. Oh, Iya, Collab. semacam itu. collab. Kayak semacam itu menurut saya bagus banget sih, apalagi kalau BT21 ini pertama menarik karena gambar mereka gambar dan karakter itu bagus-bagus kan, kayak ya estetik lah ya. BTS itu yang jongkok itu nggak? Iya, Jungkook ya. ya. Maaf lo ya, nggak tahu. Terus Yang RM dan itu ya. ya Oh iya, Rap Monster. Red Monster. Dan menurut saya selain Hati-hati. Oh, Hati-hati. saya tidak tahu. Terus. ya daya tariknya itu pertamanya kan BTS awalnya nih. Awalnya. BTS bukan BT21. Awalnya BTS. BTS itu kan
kayak dilirik sama dunia sekarang kan. Oh iya benar. Banget sih, banget sih. Bagus. Gara-gara Kalau apa dari Bagus, anunya, bagus. kalau dari boy groupnya, tapi girl groupnya Blackpink ya, Iya, Dia itu memang I keren. love you Lisa. Keren. Kalau Bertahan di Billboard. Keren BTS. Bertahan di bawah aja. iya betul. Hampir mendekati The Beatles tuh. Yap. Luar biasa. Karena mereka tuh awalnya yang bikin mereka naik itu sebenarnya campaign-nya Love Yourself. Love Sama Yourself jadi chef. Itu album baru atau Pertama. Itu jadikan album itu sebenarnya kayak campaign itu apa sih bahasa Indonesianya? Kampanye untuk mencintai diri sendiri itu yang bikin mereka kayak dilirik sama dunia makin babak itu. Oke, luar biasa. Ya, terus BTS. itu pertamanya yang membuat BT21 itu banyak yang Cuman sekarang karena memang menurut saya sih karakter mereka tuh unik-unik, lucu-lucu, warnanya juga bagus gitu, jadi banyak yang beli. Karakternya yang lebih lucu. ke desainnya ya. Walaupun Desainernya harganya bagus. tapi kan Mahal Mohon sih. siapapun jadi desainer. mereka pasti akan membelinya. Buat cowok-cowok perokok aktif, berhentilah merokok dan membeli BT21. Terus itu kayak tadi ya, mereka militan sekali ya, militan sampai Sama menghujat artisnya, ya. dan lain-lain ya. Berarti kalau si artis ini jual kayak album, merchandise, saya nggak percaya sih kalau album, merchandise dan lain-lain itu yang ori harganya murah, mahal kan? Kisaran 200 lah. 200 ya untuk mahasiswa mah mahal gitu loh, 200 gitu. Ya orang-orang seperti kita ya. Terus ada, Anda pernah beli? Enggak. Tidak. Pernah. Sangat Sayangnya iya saya masih kayak ya Seru. masih logis lah, masih ada kebutuhan lain gitu. Tapi lebih. ya teman-teman saya Banyak. banyak, lumayan. Berhubung saya mencintai produk Indonesia ya, saya cuma beli ayam doang dapat CD. Selalu. Kayak iya. Saya Teman-teman saya Beli dapat album ori. Saya beli CD ungu yang bajakan. Terus apa gitu, teman-teman Anda itu sampai effort terbesar yang dikeluarkan oleh teman Anda yang militan itu apa? nabung uang mingguan, uang harian, bahkan tuh. kemarin tau nggak sih ada yang sampai nggak tahu ya kayak puasa. Mangkas banget gitu ya? Iya. Tapi uang bagus mingguan loh. lah, uang mingguan. Bayangin ya, kalau kita bisa kan nikah sama orang kayak gitu, uang bulannya gitu pasti gak akan keganggu. Tapi iya kali Pak, kali aja. Tapi itu bagus loh, buat cowok-cowok yang merokok, jadilah K-popper. Iya ya. Wah, Anda akan terselamatkan. Anda bisa menyimpan uang rokok Anda Demi beli album. demi beli album, dan albumnya akan Anda linting, rokokin. Oke, Anda aja deh. Ini udah panjang banget kayaknya ya, panjang banget. Kesimpulan deh ya, kesimpulan deh gimana sih? Kesimpulan, silakan yang lebih tahu itu dulu. ya, gimana seharusnya berperilaku sebagai sebuah penggemar dalam hal ini K-popers. Kalau menurut saya sih ya idolakan seseorang tuh sewajarnya lah. Terus kalau untuk beli kayak merchandise, album dan sebagainya, menurut saya belilah semampu kita. Kalau nggak mampu ya nggak usah gitu. Tapi Ada yang murah nggak? Ada yang ada sih, Ada ada sih. sih. Kan Cuma bajakan juga ada, selalu aja lah. bajakan. ada sih. Nggak apa-apa sih. Selalu aja lah. Ada sih, Bajakan cuman aja. kayak jangan sampai memberatkan diri sendiri lah. Kayak minta ke orang tua itu udah, kecuali orang tuanya mau ya, kayak orang tuanya mendukung ya nggak apa-apa sih sebenarnya, nggak masalah kayak masalah pribadi, uang pribadi juga nggak masalah sebenarnya, tapi ya batasi dirimu, ingat realita. Oke. Kalau dari saya lebih baik itu, ini bukan cuman buat K-popper saya sebenarnya ya, buat semua mengidolakan sesuatu gitu. Yang pertama ya sama tadi ya, jangan berlebihan. Dan yang kedua itu akan lebih baik kalau kalian mendukung movement apapun yang dilakukan oleh idola kalian, baik itu musisi, aktor dan lain-lain. Itu kayak kemarin ya anak-anak ini Mas Is keluar dari Payung Teduh. Itu mereka yang ribut gitu. Padahal Mas Is keluar dari Payung Teduh bikin lagu juga gitu. Iya, betul, Apa betul. gitu loh, kayak dukunglah apapun yang dilakukan oleh anak kalian, dan kalau idola kalian disenggol oleh orang lain gitu, jangan naik pitan lah gitu loh. Sebuah kejujuran yang mungkin menyakitkan ya, mereka juga nggak kenal kalian loh ya. Jadi buat apa gitu? Itu aja sih dari saya. Oke. Kalau saya simpel aja, Sebelas. saya seperti ibaratnya kayak main pedang. Saya cinta Anda. Pedang dua mata. Ih itu lagi. Itu lagi. Lain. Dari konten kemarin ini lagi.
Ciri khas penendam mata tuh. Ciri khas ya. Ciri khas penendam Ya, mata. ciri khas silakan, Oke. ciri khasnya. Ibaratnya dua penendam mata. Jika kalian emang suka sama fans kalian, sama idola kalian, maka harusnya kalian harus mensupport dia, respect sama karya-karyanya. Apabila kalian itu salah menggunakan itu, maka kalian akan bukan fandom war. Jadi bijaklah dalam hal sebenarnya seperti pedang. Keep pedang. Atau sedikit sedikit tambahan dari saya. Kalaupun ada mengadakan fandom war, alangkah lebih baiknya mengadakan kepada yang positif gitu. Ya, lomba taman negara, lomba taman kota, lomba antar kelurahan. BTS itu Army bisa kelurahan gitu ini loh. versus seksual kelurahannya. Itu bisa loh. Apalagi kalau mengadakan fandom war itu dengan mengadakan event lokal gitu. Lomba gundu, lomba layangan, atau angklung. Angklung walaupun saya tidak tahu lombanya kayak gimana, tapi coba saja. Bijaklah ya. Bijaklah. Akhlak dijaga. Gimana bilang? Akhlak dijaga. Akhlak dijaga, Akhlak jangan dijaga. jongkok. Oke, Jangan jungkok. Oke, see you ya. See you on the next ngorok ya. Ingat Semoga mata dua. kayaknya konten ini tidak terlalu gimana ya. Kita mau minta maaf sebelum apabila Apabila ada yang kesalahan. ini Atau itu sebelum murni kita- pendapat pribadi kita ya. Iya. Komen di bawah apa pendapat pribadi kalian. Stay safe ya teman-teman. Iya, Because stay safe. safety can be fun. See you on the next ngorok.